Le Kannernasch pour moi c'est mon foyer préféré. An d'Kannernascht dat ass och ganz cool. D'Kannernascht ass fir mech sou eng Famill. Significa família. Comme une partie de la famille. Zweet Doheem. Zweet Doheem. C'est ça fait déjà partie de moi, de ça c'est comme une famille pour moi. Si je pourrais le décrire en un mot, ce serait le côté familial. Para mim, Kannernasch é a nossa segunda casa. C'est le meilleur endroit pour nos enfants. C'est un très bon foyer. Alors si je veux maintenant essayer de dire une petite phrase sur ce que représente le canonnage de pour moi, je dirais que c'est d'abord une expérience humaine. Je dirais qu'en un mot que le canonnage c'est un laboratoire social. Est un bel exemple du vivre ensemble. Quartiersaarbecht. Fir mech war d'Kannernascht mäin zweet Doheem. Je dirais même en portugais saudade. Ee Wuert geet net wierklech duer. Kannernascht ass fir mech Kandheet. Convívio, carinho. Confort. É amor. Posso dizer também amor? Formidable, c'est la meilleure chose que j'ai vue ici dans le quartier. C'est bien pour moi, pour mes enfants. Kannernascht ass fir mech cool. Cool an jo gutt an ech gi frou bei Kanner. Fir d'éischt wollt ech soen Community, wat och op all Fall de Fall ass, mee natierlech eng vun den Haaptaufgaben ass déi top Betreiung vun de Kanner. Helping me for almost everything. Le Kannernaach c'est le meilleur foyer au monde. Kannernaach ass einfach eng oppe Plaz, déi fir jidderee gutt ass. Jo, mer gi och ganz multikulturell. Multikulti, lëschteg a flott an ëmmer am Asaz, ëmmer gutt Zesummenaarbecht. Dee multikulturelle Vivre ensemble, dat faarwegt, liewegt, beräichernd vun all deene verschiddene Kulturen, déi zesummekommen. Comme son nom l'indique, c'est nid d'enfants, c'est un endroit où les enfants et leurs familles sont accueillis et on traverse un parcours ensemble. D'Kannernascht de Kanner besser Chancë ginn, fir an hirer Schoul an an hirem Liewen hire Wee ze fannen. Pourquoi est-ce que nous avons nous créé le Kannernasch Parce que nous voulions créer une maison de quartier porte ouverte dont un objectif était d'aider les enfants euh, de milieux moins favorisés, des enfants étrangers qui avaient des problèmes avec les langues, où les parents ne savaient pas suivre leurs enfants, leur créer un lieu où ils pourraient mieux réussir à l'école, où les parents se sentiraient bien accueillis en vue d'une meilleure promotion sociale. C'était ça notre objectif premier. Op engem Terrain geschitt ass, wou näischt war a wou et drëms gaang ass, fir de Kanner all méigleche Schichten, mee haaptsächlech aus manner bemëttelte Schichten, aus Schichten, wou sproochlech e bësselche komplizéiert ass. Peu importe leur origine, leur culture, leur tradition, de soutenir le parcours scolaire des enfants pour faire en sorte que les enfants aient tous la même chance de réussite. Wichtege Punkt war deen, dass et och drëms gaang ass, fir de Kanner bei den Hausaufgaben ze hëllefen. Net nëmme fir hinnen ze hëllefen, mee fir se ze befäegen, dat einermoosse selbstständeg ze maachen. Woubäi jo Hausaufgaben am Fong geholl e ganz heftegen Accélérateur vu sozialen Ongläichheeten ass. Une troisième mission du Kannernascht serait est de favoriser l'intégration des familles au Luxembourg, collaborer avec les parents et euh, donc pour le bien-être de l'enfant, d'avoir une relation de confiance avec les parents peut nous aider dans notre travail au quotidien. Ze hëllefen op d'Been ze kommen an der Schoul an dann och firwat net am Liewen. Surtout, euh, je trouvais que c'était une maison et ça c'est une des objectifs où donc à part la promotion sociale, il fallait que les gens pu puissent s'y rencontrer, luxembourgeois, étrangers, réfugiés, gens du quartier, enseignants pour euh, diminuer les préjugés, euh, ouvrir la tolérance, comprendre les autres, faire des activités interculturelles pour que tout simplement les gens se rencontrent et puissent vivre ce Luxembourg du Tsuzumelieven. Et je pense que l'esprit du Kananacht existe toujours sous la houlette de Betty. Il est important d'avoir des moments de partage avec euh, les parents et que les parents se rencontrent pour qu'eux aussi puissent créer des liens et avoir des connaissances dans leur quartier parce que cet aspect-là est très important de notre travail de créer euh, des lieux de rencontre entre parents, enfants euh, et les partenaires du quartier. Travailler avec les parents, ça veut dire que la porte est ouverte pour les parents, ça veut dire qu'on les écoute. Et puis ça veut dire aussi qu'on permet aux parents d'apporter des idées. Et l'importance de ça pour moi, je vois deux choses. Et la première, c'est qu'on a alors des parents qui sont des parents participatifs et on en a vraiment besoin. Et puis euh, l'autre chose aussi que je vois, c'est que ça crée un véritable esprit de famille. Il y avait les éducateurs comme euh, Yolande et Laura. Elles ont appris le portugais pour pouvoir communiquer avec les parents portugais. Haten och eis Schwieregkeeten natierlech, ech well ech jo méi francophone sinn, doheem franséisch geschwat hunn mat mengem Papp, hien ass Chines, meng Mamm ass Portugisin an och Portugisesch geschwat. Dat heescht Lëtzebuergesch an Däitsch war eis Schwächen, haaptsächlech an eiser ganzer Grupp do. An dowéinst war d'Marie-Claire och e bësse méi streng mat eis am Däitschen an huet awer eis ëmmer gutt motivéiert bei den Hausaufgaben maachen. Dat huet eis gutt gedoen. Also ech muss éierlech soen, ouni d'Marie-Claire an de Kannernascht wär ech net do wou ech lo wär. Alex, il aime venir ici, il aime tout le monde ici, pas seulement les enfants, beaucoup les éducateurs. Je pense que c'est vraiment un lieu où, où les enfants s'épanouissent. Pour nous, c'est très important le fait que vous les aidez avec les devoirs parce que l'allemand, on ne parle pas du tout. Euh, alors là, on peut, on peut pas l'aider. Pour n'importe quel étranger qui arrive au Luxembourg, le Kananasht, il s'adapte. Donc c'est toujours une grande aide. Que tem essa coisa educacional mesmo, além da questão do afeto. Nós pais, como somos imigrantes, às vezes não estamos ao corrente de muita coisa da cultura e eu aqui no Cananaste fui bem eh, informada. Temos esse diferencial porque eu sinto que eles fazem questão de incluir realmente todas as famílias e todas as culturas no processo. Inclusive para o senso de pertencimento é muito importante, né? A criança sentir que a cultura de origem dela tem espaço nesse novo país onde ela está crescendo. War vill Natiounen deemools hei, vun Italiener, Portugiesen, Kapverdianer, Lëtzebuerger waren och hei. Do hate mir vläicht als Lëtzebuerger e klenge Virdeel fir spéiderhin am Liewen, dass mer mat auslännesch Kanner opgewuess gi sinn, dass mer hir Sprooch och héieren hunn a wahrscheinlech och verstanen hunn. Vill méi wéi nëmmen e Foyer, et ass wierklech eng Community, Kollegen, Famill bal. Hei ass jiddereen akzeptéiert sech wéi en ass, egal wéi eng Nationalitéit, egal wéi se sinn. Dat ass einfach eng oppe Plaz fir jiddereen an ech fannen, dass Kannerdesch wierklech eng ganz, ganz gutt Plaz ass. Kannerdesch ass oppen. Oppen fir Kanner, oppen awer och fir nei Ideeën, oppen awer och fir d'Liewensrealitéite vun de vun de Famillen. D'Kannernascht ass do fir jiddereen an awer och e wichtegen Acteur hei am am Quartier, wat e liewege Quartier ass, och e Quartier, deen, jo, seng Problemer huet, dee seng Bréch huet och als als Quartier. An d'Kannernascht probéiert do ëmmer nees Brécken ze bauen an virun allem deene Jonken eng Bréck an hir Zukunft ze bauen. Wat ech och fannen, dass en Challenge vun eiser Gesellschaft ass, dat ass dee Vivre ensemble. An ech fannen, dee gëtt hei gelieft vu Klengen un. An ech fannen, dass dat wierklech en Challenge fir eis Gesellschaft ass an dass mer dat kënnen hei novollzéien, wéi flott dat zesummegeet. Dat heescht, do treffe jo 100.000 Kulturen zesummen a Mënschen zesummen a Reliounen zesummen. An dat, wat engem jo heiansdo Angscht mécht, ass eppes Friemes. An hei gëtt dat Friemt am Fong dono eng Frëndschaft. Dann ass et net méi friem, da mécht et net méi Angscht. An dat fannen ech dat, wat hei esou flott ass, well se vu Jonkem un hiert an engem anescht sinn, niewentenee liewen an niewentenee wuessen a sech entwéckele kënnen. Dat fannen ech un der Asti och esou flott. A wou d'Kannernascht viru 40 Joer sécherlech e Pionéier war, fir ze soen, jo, mer mussen d'Familljen ënnerstëtzen, mer mussen awer och en eegene Bildungsoptrag definéieren, mer musse kucken, de Kanner aus dem Quartier eng Plaz ze ginn, déi ganz dacks aus ënnerschiddleche Milieue kommen, ganz dacks d'Elteren nach ganz vill aner Suergen hunn, wéi d'Kanner dee Moment ze betreien an ze erzéien, an eigentlech ugefaangen huet hei beim Kannernascht eng ganz Bewegung ze declenchéieren a Richtung vu Crèchen, vu Maisons Relaisen an awer och vun deem, wat mer haut nennen non-formal Bildung. Well dat, wat am Kannernascht geschitt, dat ass och Bildung. Hei komme Kanner eran, se wuessen net nëmmen an Zentimeteren, mee se wuessen awer och als Mënsch. Well. Este lugar são sem dúvida os melhores momentos da minha infância. Então, quando eu lembro da minha infância, eu lembro-me exatamente do Cananoste. Eu lembro-me dos momentos que eu vivi aqui com pessoas que eu nunca vou esquecer. Ech ka mer nëmmen dat Bescht, ech hunn nëmmen gutt Momenter hei an der Schoul, also hei am Kannernascht. Il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de souvenirs. D'Kanner waren ëmmer begeeschtert vun. Klengegkeeten, mir haten dann net esou vill Material, hate mer och net, mee mir hunn ëmmer improviséiert an et war ëmmer gutt. D'Yolande ass ëmmer géint 3 Auer bei eis komm, an all Grupp mat sengem groussen Heft, esou grousst Heft, esou Livret, an mat den Atelieren, jo ok Alain, wou wëlls du higoen? A mir hunn Airtram, mir hu Fussball, mir ginn elo an de Park, mir hunn Bastelatelier, Musekatelier, Danzatelieren, an dat war ëmmer ganz interessant Aktivitéiten hei ze maachen. Era sempre a corrida para fazer os deveres, para ainda poder ir brincar um bocadinho. On faisait les devoirs de 14h à 16h et de 16 à 18h on faisait les activités donc on avait cuisine. Mir hunn och oft gekacht, weess ech nach. Wéi oft hu mer Pizza gemeet? Ech denken zum Beispill ganz gären drun, wa mer an der Kichen Paangecher gemaach hunn. Also da waren d'Kanner ëmmer mega motivéiert, fir do matzehëllefen, den Deeg ze maachen an dann ze schmaachen, deen éischte Paangech. An dann gesinn ech nach ee Kand, dat bäisst déi éischt Kéier an säi Paangech an seet, Oh, deen hei Moment däerft ni vergoen a mengem Liewen. An dat si sou, dat ass einfach immens flott. Du krute mir ganz lecker Paneschter hei zerwéiert, déi mer mam Personal vum Kannernascht a mat de Jofferen zesummen a mat de Kanner gebak hunn. Dat war eng richteg flott Zäit. Ech ka mech erënneren, mir hunn hei gebak fir op, wou mer Kichelcher gebak hunn an déi verkaf hunn um Chrëschtmaart an op all deene Fester wou mer gemaach hunn, fir dono kënnen op Paräis ze fueren an den Disneyland. On partait au camping dans le sud de la France où on faisait des des voyages en bicyclette où je me perdais tout le temps et les enfants n'étaient pas contents mais on s'amusait beaucoup. Des rigolades qu'on a fait euh, dans les sorties qu'on faisait au Phantasialand, euh, qu'on faisait dans les parcs. Et qu'on a été au parc euh, de Merche, j'ai sorti de là tout mouillé. Fomos para o Walibi, passámos lá o dia todo. Oh, beaucoup de choses, beaucoup de souvenirs. Euh, beaucoup de fêtes pour la Saint-Nicolas, pour euh, Noël. A festa Natal. On avait des fêtes d'été et on avait aussi le Saint-Nicolas. Je me rappelle pour le Saint-Nicolas, les parents restaient derrière parce qu'on faisait toujours des petites pièces de théâtre ou des chansons. E eu lembro dos meus pais também terem vindo e ter sido muito lindo. Je me souviens très bien de Saint-Nicolas qui venait toutes les années et c'était une très bonne expérience qu'on vivait ensemble. Nous, Portugais, nous avons une association où on a un groupe folklorique. Il, on vient de faire une répétition aujourd'hui et on existe toujours et on est toujours content d'avoir de temps en temps des activités avec le Kananacht et je suis content de vivre avec cette association parmi nous encore aujourd'hui. Nós participamos de todas as atividades que são propostas, né? desde atividades aqui quanto atividades externas, feiras de livro, é, de integração, ah, atividades educativas, atividades recreativas. Bah, tous les fêtes que vous organisez et les, et les sorties, les activités que Véronique euh, faisait avec les premiers secours, l'ambulance, euh, tout ça, je pense euh, que c'est très important. Il y a beaucoup d'activités. J'aimais bien l'année dernière Just Dance avec Vanessa, c'était très amusant. Et fête de la musique aussi, c'est très bien. Cours de dessin aussi, c'est très bien. Enfin, toutes les activités sont bien. An hei am Kannernascht, ech hu de Buffet gär. Ech hu gär mat mengem Mamm Aktivitéiten ze maachen an och mat anere Kanner. Pois lembro que nesta sala aqui também tivemos uma uma festa africana, comemos coisas africanas, também dançamos. Wou et en Owend guff an wou jiddereen ageluede war an guff en Iessen gemeet ronderëm e Land oder eng Kultur, eng Regioun an do ware meng Eltern ëmmer derbäi. Jo, vum Brasil. Mir haten Capoeira an mir haten och bei Fête de la Musique gemaach. Party from Eritrea and I was so happy. Num calendário com cada país fazia uma, um menu de, de, son, de son pays. Eu descobri o cinema com o Kananast e o que eu adorava mais, que era com a Cris, era o teatro. Geschichte gëtt et der ganz vill. Voilà, ech meng mir hate viru ganz laanger Zäit hate mer Theaterspill. Do hunn ech dann mäi lescht Theaterstéck aus lauter Stress, Zäitstress vergiess ginn, de Bam op der Bühn ze fixéieren. A wéi de Bam am Spill war, Du ass dee lues ëmgefall. D'Laura ass op d'Bün gerannt komm an huet dee ganzen Desaster gerett. Et huet nämlech de Bam e Meermëlt an du waren si e Laurabam. Zum Beispill eppes wat wierklech unique hei am Kannernasch ass, ass Theaterstécker. Ech hunn am Fong geduecht Theaterstécker wären net fir näischt fir mech an do hunn ech wierklech realiséiert, dat ass wierklech eng flott Saach an du léiers Saache bäi, zum Beispill auswenneg léieren, Saache wou wou een mengt kéint een net kënnen, wann een sech wierklech un dat dedicacéiert, dann kritt een et hin. Minha maior lembrança é são todas as vezes que nós tivemos naquele parque aqui embaixo. Je me rappelle qu'on allait beaucoup au parc, au Lavalspark. Íamos brincar com o trampolim lá fora. An wat natierlech ganz markant war, dat war de Fussball. Mee dat war ëmmer den Highlight an deene Joren. Et war d'Fussballsturnéier, et war ëmmer all Joers Foyer géint Foyeren. Oder Fussball. Fussball ass mäi ganze Liewen. My hobby is football. Fiz muitos amigos, tanto com crianças como com educadores. Foram tantos anos, tantas atividades, tantos momentos que nunca vou esquecer. Ça a quand même façonné un peu euh, notre personnalité ou la façon qu'on qu'on il y a quand même beaucoup de souvenirs qu'on a qui gar, qu'on garde. E momentos aqui que moldaram a pessoa que eu sou hoje. Tudo que vivi aqui no Cananás também me marcou e que fiz com que eu decidisse trabalhar com crianças e também uh, chegasse a este ponto de ser professora. Pour moi, ce qui a été valorisant et gratifiant dans mon travail, c'était d'avoir pu accompagner de nombreux enfants euh, de, de leur petit âge euh, jusqu'à l'âge adulte. Voilà, eu tinha uma, uma criança aqui no princípio que seguia até o sexto ano e ele agora é compositor em Paris. Eu sempre vi aquela criança ir para, aquele, para aquela direção. Oui, je croise régulièrement des enfants, euh, souvent c'est eux qui me reconnaissent. euh, eux, ils ont plus changé que moi, donc euh, je ne les reconnais pas forcément tout de suite, mais c'est eux qui m'abordent et euh, qui me parlent euh, du temps qu'ils ont passé ici au Kananacht. Wann een se erëmgesäit, et ass wéi wann een net wierklech ausenee gaangen ass. Et erkennt ee sech, et schwätzt ee vill mateneen an et funktionéiert een och nach ëmmer e bëssen richteg esou matenee wéi deemools. Ech mengen, Dommheete maachen ass haut och nach ëmmer dran, wann ee sech gesäit. 40 Joer schonn, jo 40 Joer, dat si 40 Joer formidabelt Engagement zwëschent der Stad Lëtzebuerg an der Asti an engem Déngscht, an dat heescht den Déngscht vun eise Bierger a virun allem den Déngscht vun eise Kanner. Je suis très fière que nous fêtions les 40 ans. Ça me rend plus vieille, mais ça me rend très fière parce que je rencontre souvent des enfants qui étaient au Cananache dans le temps et je revois que cette promotion sociale a réussi. Ech wënschen, dass Dir, dass ech net méi dobäi sinn, dass Dir déi 80 zesumme feiert. Donc ça va bien durer encore 40 années, voire encore plus, et donc saura naviguer dans les évolutions et certainement va continuer à avancer, à innover, à être un modèle, parce que pour moi c'est un modèle. Je l'ai dit, c'est un exemple à suivre. 40 années de passion et d'engagement, aussi bien des bénévoles que des salariés de l'ASTI, euh, que sans eux, euh, ce travail qui a été fait n'aurait pas pu être possible. Et j'aimerais, je souhaite pour le Canarnacht pour le futur un meilleur local pour pouvoir accueillir euh, les enfants. Que euh, le Canarnacht ait le soutien des autorités publiques compétentes et que le personnel euh, ne, ne baisse jamais les bras, euh, qu'il euh, euh, vive ses convictions et euh, essaye de mettre euh, en place euh, ce que pour lui est important euh, dans le cadre de l'encadrement. Euh, j'espère que ça va continuer et puis je souhaite euh, qu'on puisse avoir euh, encore une nouvelle maison pour le Kananacht, pour qu'on puisse avoir encore plein d'autres enfants qui viennent, plein de cultures parce qu'on a plein de cultures qui de tout on a des enfants de tout le monde qui est ici et c'est ça qui enrichit en fait et c'est ça qui est bien dans, dans notre maison relais. Qui vivent, qui fassent encore 40 ans pour que je les vois, pour que mes enfants éventuellement pas mes enfants, mes petits-enfants. puisse éventuellement encore venir ici et euh, cohabiter, euh, faire des, des animations ensemble. C'est une euh, je leur souhaite de continuer déjà. Il faut au moins continuer, maintenir euh, cette association euh, vivante parce qu'elle m'apporte beaucoup de souvenirs et de beaucoup de moments bien passés ici. J'espère aussi que vous continuez à s'engager avec la communauté. On sent aussi que derrière les Kanernach, il y a une philosophie euh, communautaire de savoir qu'est-ce qui, quels sont les besoins du quartier, quels sont les besoins de famille. Et ça s'exprime aussi la, la manière comme vous gérez les Kanernach. Et ça, j'adore. Que ele continue no caminho que está, mudando a vida das crianças, porque o que as crianças aprendem aqui faz parte desse desenvolvimento que é tão fundamental nessa idade, onde está se formando personalidade e valores. E eu sinto que o Carnash faz essa diferença. Ele colabora para um crescimento integral da criança, de forma que ela possa seguir num caminho que é um caminho correto, um caminho do bem. Então, só continue como vocês já são, que tá ótimo. Weidergeet wéi et ëmmer war an einfach ech wënschen de ganze Succès, well éierlech gesot Kannernascht ass wahrscheinlech de beschten Foyer, wann een dat esou soe kann, wou ech scho jee war. An ech hoffen, dass d'Kannernascht weider vill Kanner kann empfänken, hinnen gutt eng gutt Liewenserfahrung mat op de Wee ginn, se flott op eng flott Manéier sensibiliséieren fir eng fir eng multi an interkulturell Gesellschaft zu Lëtzebuerg. D'Kannernascht sou ëmmer sou bleift wéi et ass an dass sou ëmmer méi Educateuren oder einfach Stagiaire wierklech dat gär hunn an esou hei schaffe villäicht. Et je souhaite aussi que l'aventure continue avec une équipe dynamique et engagée et surtout aussi avec l'aide des bénévoles qu'on va continuer dans cette direction pour améliorer le vivre ensemble au Luxembourg. O que eu espero para as pessoas que venham no futuro ou que estejam já aqui neste momento, que possam ter a mesma experiência que eu tive, as memórias que eu tive, porque é uma coisa que eu nunca vou esquecer. Ze soen Merci, dass der op mech oppasst, op meng Zukunft, op meng och net Richtung Erzéiung, mee Educatioun Niveau schoulesch, dat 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 gemaach wat ech haut sinn. Ah qui continue euh, surtout euh, qui puisse offrir aux enfants ce que moi j'ai eu. Euh, les beaux souvenirs. Ech si mer sécher, dass d'Kanner gäre kommen an dass d'Educateuren dann och gären hir Aarbecht maachen hei mat de Kanner. Voilà, ech wëll just, dass et weider esou weider fonctionnéiert. Que vous changez pas. Il faut continuer pareil. Dass et bleift ëmmer. Por isso eu quero que tragam estas crianças todas o mesmo sentimento que trazeram a mim e aos meus amigos. Ech wëll bleiwen hei am Kannernascht. Déi schaffen och nach ëmmer mat deem richtegen Esprit an dofir vill, villmools Merci fir déi schéin Zäit, déi mer zesummen hei verbruecht hunn. Dat huet mer richteg Spaass gemaach, mat der Asti zesummen ze schaffen. Donc on est toujours ravi de voir de voir des anciens et des nouveaux qui arrivent et qui reviennent. Ech wënsche mir, dass d'Kannernascht nach e ganz laangt Liewen huet. An duerfir Happy Birthday 40 Joer Asti Kannernascht. Que eu possa não só viver os 40, como os 50, 60, até os 100, até, até durar para sempre. Vive d'Asti a weider sou! Et je souhaite un très bon anniversaire au Kannernascht. All deenen, och oft vill Benevoller, déi sech an deene leschte 40 Joer agesat hunn, fir d'Kanner, fir ons Kanner, fir hir Kanner, fir ganz einfach fir d'Zukunft vun onser Stad. An ech wënschen, datt dat nach laang, laang esou bleift. Villmools Merci.